And prosperity, so amei ingni pon. Kosonsi itum ning isipet pen dolo pulote haivekji, hailo pulote akaprek kaprek asai angdeng ta chun. Laso apotsi itum amen ilo unity, kachingri dolo pulote victory hai tahai. Hailo pulote kachingthur asai angdeng an ta chun. Lasi ilitum Karbi Anglong ke nangtum ning isipet lo dolo pulote hemprek pen chenglok. Lapen jat asai angdeng ta ilitum chun. Jat asai angdeng. Lasi ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote haivekji. Hailo pulote kachingthur asai angdeng ta chunvek. Lasi amen ke unity, victory and prosperity. Election judet ilitum constituency tin ason rat amei ple pin Karbi Anglong arat nelitum aphan long kara throk ta nelitum aphan ahirjume nangpi pin. Lasi laso ahirjume nangpi ateng pen nelitum hadak akesung asai angdeng kapachunji aphansi nelitum tin Karbi Anglong along tin a constituency tame ingtonte pin pen nelitum rat athengno kevang lamthe ke rat atum kemang lapen rat atum akesung pen kejokji laso kosonsi keklem ponji ma lahai asai angdeng kapachunji aphansi nelitum tin Karbi Anglong pen nangkok. Sir, non malom la ASDC atum New Land Policy aputhak alam abang. Dak ke New Land Policy thangta nelitum dengde. Athe town area along abang ke, hala dak abang ke, la inglong aso atum aphan kali aphan along ke hala ke premium abang ke, latum aphan ke pivek inglong aso atum. Kali atum aphan. Inglong aso atum aphan ke na. Thangna tapi jam inglong aso. Te sir, hala non do or die puthi PNC ke-ongdung ariso ejang atum longbok damlo. Lapen di sir, halatum akemang abang kacheplang pon hedi, kache aso atum aphan voter list pen ingthan pu la long ko-ansi ardi pidunji. 24 plus atum pinpur lo nangpi ateng pen. Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ko-an lake. Paragraph 2 pen sub paragraph. Halaso ateng pen itum committee ingsai. Board pen ateng. Committee pen itum seng pensi. Dak committee ke Dhorom Teron pen chenglok. Dak penang a professor atum do. Guwahati, dak Diphu University. Rongtha, Rongtha angsong. Campus pen do, lecturer atum do, Diphu Government College a professor atum do, lapen ke advocate Sarthe Rongpi pen chenglok, penang advocate Karbi atum ta do, Doctor Mansing Rongpi pen chenglok, penang thekser ser abangphu atum an ke dak do-etlo, lasi Doctor Joyanta Rongpi ta do, laso ateng pen nelitum ke laso aron pen tiyar si nelitum ke Governor aphan pathai-et. Te non ma ke non nang ongui bo, social media along thang bang sirkep le bang kep. Do, sitame Karbi akhei mene si karjap pen latum dambom lasi ko-an bak si ardi. Ya. Sir, la pini kaprek kaprek aparty pen bang ko-an si cheplang dun? Dak ke bang 13 pusi mane ahem akhei. Bang 13 pusi dak ke ASDC pen si panel convention si. So,